Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Demna da·alde anga butterfly overlay-ko mesokatna gita am·enga, skiatna gita am·enga. Demna iano me·plip dake bilatgipako mo ripengrang, iako maidake tarienga manderang, uko anga mesokatna gita am·enga. Demna na·song video-ko bon·aona skip ka·gija niangbo, unosa na·song skianiko ma·sigen. Demna jerangan ia channel-ona gital ong·e re·baengachim, demna channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe, demna ia video-ko namnikode video-koba like ka·jolangbo mo ripengrang. Demna na·songna mikkangchiba anga informative video-rangko upload ka·na gita joton ka·gen. Demna jerangan iano indiake tarijakkalna gita skenga, na·song skanggipa YouTube-chi re·angbo, YouTube-chi re·angani ja·mano da·ode na·song iano search ka·na gita nanggen, ripengrang. Demna butterfly mo, butterfly overlay mo. Demna anga search ka·atenga, butterfly black screen dake search ka·atenga. Na·song maike search ka·e jakkalna gita skenga. Demna na·song, na·songni namnika gita search ka·emna download ka·e jakkalbo ripengrang. Demna je badiako na·song namnika uko na·song download ka·e jakkalbo. Demna download ka·chengbo, ini ja·manode da·ode na·song download ka·ani ja·manode na·song Alight Motion-chi re·angbojokne. Alight Motion open ka·bojok, ini ja·mano da·ode anga ia plus-ko click ka·atenga. Ini ja·mano resolution mamkode anga jekoba dongsoranggipako select ka·atenga. Ini ja·mano da·ode anga ia plus-ko sikdepemna media-ona na·songna anga video, angni video tarigipa gitchamkon ia da·alba tarie mesokatna gita am·enga. Demna jerakode angaba ta·rake na·songna tarie mesokna gita man·gen mo ripengrang. Demna na·song video tarigipa gitchamnaba na·song iako tarie jakkalna gita man·gen, ba na·song iano da·o tarienga ong·ode, video tarienga ong·ode, iako na·song download ka·e on·jolataibone ripengrang. Demna da·ode anga skanggipa iano ia video anga angni tarigipa gitchamko download ka·baha. Demna ia da·o na·song nikna gita man·enga, anga iako play ka·atrangna mo. Iako play ka·atenga. Da·ode na·song iano indake nikna gita man·enga mo, demna butterfly dongjaba iano mo, ripengrang, demna jeko agana me·plip bilonigipa dongja, demna da·ode anga iano add ka·e mesokatgen, demna jeko na·song da·sio YouTube-chi re·ange search ka·ako mesokako nikbachim, uko na·song download ka·bachengbo, ini ja·mano ia plus-kon click ka·bojok, ia media-ona re·babo, demna jeo na·song download ka·gipa folder-o napgengen mo, demna jeo na·songni phone-ni kri napgen, demna download ka·gipa, demna download folder-o napnaba donga, saniba phone-de aro saobani phone-de dingtang dingtangoba napnaba donga mo, ripengrang. Demna da·ode anga angni download ka·gipa folder-ko sandiatna, demna ia ong·jachimo kosakba ia mo, ia nikna gita man·enga na·song iagipane, ripengrang, iako nikna gita man·enga, demna ia mo, iako da·ode na·song kosakgipako sikdepemna jeko na·song da·o butterfly-ko add ka·bachim uko sikdepe ua kosako three dot nikna gita man·enga, iako sikdepangbojok, ini ja·mano da·ode fill composition area mo. Iako sikdepani ja·manode da·ode na·song indake nikna gita man·enga, demna iano lyrics-rang nikkuja, lyrics nikkujani gimin anga iako da·ode maiba ka·atgen mo, blending ka·atgen, jeko aganode iano screen-o donatgen mo, demna nikchakatgen uchi lyrics-ko ne, demna ia da·ode iakon overlay-kon click ka·bojok, ini ja·mano ia blending and opacity-chi re·angbo, ini ja·mano da·ode na·song ia lighten nikna gita man·enga, ia screen-o donatbo da·ode na·song lyrics-ko indake nikna gita man·enga ne, ripengrang. Demna anga play ka·pile mesokatna. He is the one my mom calls him love, my dad calls him son, alright. Iano maiba dongakon, music dongakon ne, ripengrang. Demna ia butterfly video-o music dongakon, anga iako galachina, na·songba music donga ong·ode galna gita changjok ong·ode nirikbojok ne. Ia overlay-kon click ka·bojok, jekon da·o na·songni add ka·bagipa butterfly, demna ini ja·mano da·ode ia speaker dakgipako nikna gita man·enga, speaker dakgipako click ka·atbojok, ini ja·mano iako 0-na galatbo ne. Da·ode na·song indake knana gita man·gen, music-ko disturb dongjawajok ne, demna git-o disturb dongjawajok. He is the one my mom calls him love, my dad calls him son, alright. Da·o na·song indake nikna gita man·enga, demna na·song indake tarie jakkalna gita man·gen, demna changsatai gisik ra·pilatna gita skenga, demna iano jerangan ia video-ko namnikachim, video-ko like ka·emna aro gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe ripengrang, demna da·alde angade iakosan talatna gita ra·baa, demna video-ko ianon bon·atgenok ripengrang, demna sakantikon chakchike nianina mittelbea.